Selamat malam man banta kerina. Perkenalken, gelarku Maklubai Subakti, 11 IPA nari. I bas wari si sendah enda, topik si man kuranaken ku kena ialah kayena faktor pendorong ras faktor penghambat persatuan ras kesatuan i bas NKRI. Jadi, sebelum ena, gelah nungkah kena kerina meteh kai si kuranaken e, kubagiken topikku e ku telu bagian. Si pertama enda, kujelasken lebe man kena kayena persatuan ras kesatuan, ntah selanjutnya, kujelasken man kena faktor pendorongna, ntah si selanjutnya, kujelasken man kena kai faktor penghambatna. Persatuan ras kesatuan. Jadi, maksudna persatuan ras kesatuan e, adi kukataken man kena maksudna bagi i bas Indonesia me, melala ka agama i bas Indonesia, ntah melala ka suku ras budaya. Ntah bas Indonesia pe erbeda-beda ka jelmana, la kap seri kerina. Lit ka si bagi si, adi kukataken e bagi kalak Chinese, lit ka kalak si deban ka, pokokna melala bas negara Indonesia ta enda. Jadi maksudna, persatuan ras kesatuan e, walaupun ita erbeda-beda kerina, walaupun ita la seri kerina, tapi kerina kita sada arih kerina. Sada arih e maksudna ita erbeda-beda kerina e, cita-cita, tujunta kerina seri, la lit si mbeda sada pe. Maksudna, la nggit ita lit perpecahan i bas negara ta enda. Ndamai ita kerina bas negara ta enda. E kap maksudna sada arih, la lit, meskipun lit perbedaanta kerina, tapi sada tujunta ras sada cita-citata. Selanjutna si bas e ialah faktor pendorong. Adi menurut aku me lit empat faktor si mempengaruhi e. Faktor si pertama enda maksudku ialah Pancasila. Ntah faktor si kedua ialah Sumpah Pemuda, si pertelukenna ialah Bhinneka Tunggal Ika, ras si terakhir e ialah semangat kebersamaan. Kerna kai dat si Pancasila si pertama? Sebab dasar negara ta me Pancasila. Jadi, ita terpaksa siterapken nilai-nilai si lit bas Pancasila e. Adi la silaksanaken, enggo dat si terjadi kegeran perpecahan i bas negara ta. Jadi, gua faktor pendorongna terpaksa sitaati nilai-nilai si lit bas Pancasila e. Si kedua ialah Sumpah Pemuda. Kerna kai dat si Sumpah Pemuda? Sebab i bas Sumpah Pemuda e terkait ia nilai-nilai ialah, katakenna, ita e ialah sada tanah air kerina. Ntah si pertelun e Bhinneka Tunggal Ika. Kerna kai Bhinneka Tunggal Ika? Sebab me makna dari Bhinneka Tunggal Ika e maksudna me, berbeda-beda tapi tetap satu juga. Walaupun ita erbeda-beda bangsa kerina, bagi kukataken enda, berbeda-beda bangsa, berbeda-beda ka jelmana kerina, la kap seri kerina jelmana, tapi ita me tetap sada ita kerina sebagai bangsa Indonesia, sebagai rakyat Indonesia, bage maksudna. Ntah si keempat e, semangat kebersamaan. Kerna kai dat si semangat kebersamaan? Sebab i bas maksudna terkandung ia perilaku bagi gotong royong, solidaritas anggota masyarakat e kerina. Seri arihna kerina bage kap e. Selanjutnya me enggo enda kukataken enda faktor pendorongna. Gundari kukataken man kena kai saja faktor penghambatna. Adi menurut aku lit kap telu saja faktor penghambatna. Si pertama faktor penghambatna akibat keberagaman masyarakat Indonesia. Ntah si kedua e, faktor penghambat kedua, sebab Indonesia melala kap wilayahna, ntah melala kap pulau-pulau bas Indonesia e. Ntah alasan si ketelu e menurut aku e ketidakpuasan terhadap ketimpangan ekonomi dan tidak pemerataan pembangunan ekonomi. Ndai me enggo kukataken man kena enggo telu enda kai saja faktor-faktor penghambatna, gundari kukataken alasanna. Si pertama enda me keberagaman masyarakat Indonesia. Alasanna menurut aku, perban enggo melala sa keberagaman Indonesia bagi enggo suku-suku, budaya, kerina, agamana, jelmana, me enggo melala beda-beda. Hal e dapat memicu konflik. Contohna, akibatna enggo melala suku-suku enda, enggo mulai terkikis-kikis, terkikis-kikis toleransi bas Indonesia. Enggo litlah konflik-konflik bagi akibat la keberagaman, akibat melala keberagaman e. Kemudian si kedua enda me akibat wilayah Indonesia si luas me. Kena kai banci alasenna, alasen Indonesia luas e, menurut aku, sebab bas Indonesia me la kap sada pulau saja lit, melala kap pulau bas negara Indonesia enda. Akibat keberagaman enda ka, dan juga ia me lit ka terbatas bagi misalnya wilayah enda kaya alamna enda, enca pembagian wilayahnya me lit. Dan lain-lain ia dari pusat bage. Sebenarnya seri saja nge bagi si pertama nda, akibat karena perbeda-perbedaan suku-suku nda kerina. Enca si pertelu e me ketidakpuasan terhadap ketimpangan ekonomi. Maksudnya, ibu kota ta me Jakarta, me pembangunan si fokuskan pemerintah me bagian Jakarta terlebih dahulu bage maksudna me. Me lebih tinggi ka teknologi bas Jakarta si bandingkan daerah-daerah lain. Enca lit rasa iri bage dari beberapa daerah ka ia. Enda kap nda si ka faktor kedua nda akibat enggo melalanya wilayah-wilayah bas Indonesia. Contohna seperti, balik kita ke faktor ketelu nda, contohnya maksudku bagi Papua misalna. Ia me pemerataan pembangunanna langa merata perban pemerintah jah, sehingga lit ka bagi gerakan-gerakan terbaru bage, contohna OPM, Operasi Papua Merdeka bage. Hal enda terjadi perban rasa-rasana kena kai la seri pembangunan kami ras daerah-daerah lain bage akap kalak-kalak bas Papua e. Enca adi si ngolih ka, bagi Aceh ka, me lit ka kalak bage nggit ia bana negara Aceh ka sada, bage lah ia. Akibat melalana pulau me langa dat si ban pemerintah rata, jadi litlah sedikit-sedikit proses-prosesna gelah rata pembangunan bas Indonesia.